Selliseid lasteaedu, koole ja teisi linnaasutusi, mille õppeaedu linn algava laiendushooajal toetab, on kokku 71. Üks nendest on Komeedi lasteaed, kus aknalaudadel kasvavad laste endi külvatud tomatid, taketesed ja astrid, mis kõik ootavad oma aega, et leida koht õues taimekastides. Kastid ise on juba 2 aasta tagusest ajas, kui saadi samuti linnalt toetust õppeaja rajamiseks. Kõik need kastid on rajatud vanemate abiga ja homme on meil ka talgupäev. Vanemad tulevad appi multsi vedama ja natuke ka rohima. Õppeajas kasvatatakse püsililli, rabarberit ja maasikaid. Sel aastal plaanitakse aga külvata rohkem maitsetaimi. Kuidas lastele meeldib selline potipõllundus siis? Väga meeldib, väga meeldib. Nad on igal pool ninapidi juures ja vanemad lapsed muidugi aitavad ka kasta ja kui õpetaja ette näitab, siis rohita ja nii, et see kuidagi käib meie aia juurde, et meil on see aiandusega tegelemine. Ka kogukonna aedasid on sel hooajal rohkem kui mullu. Vajalike materjalide, töövahendite ja inventari soetamiseks või ka talgute ja töötubade korraldamiseks saab sel aastal linnalt toetus 28 kogukonna aeda. Praegu ongi just kõigil kogukonna aednikel ja teistel rohenäppudel õige aeg võtta tee ette Pärnamäe jäätmekeskusesse, kus sellest nädalast jagatakse aiatöös nii vajalikku kompostimulda tasuta. Praegu seisame siin ühe kompostiauna juures, mis on siis umbes 1000 tonni ja nagu näha, siis siin platsi peal on meil ka ruum nii-öelda piiratud, ehk siis kuna praegu tuleb hooaeg peale, kompostil võiks või selle vastu võiks olla suurem huvi, siis me tahaksime sellest valminud partiist nüüd sinne ka kiiremas korras siis lahti saada selleks, et hakata uusi tegema. Kompost on Pärnamäe jäätmekeskuse oma toodang ja igatpidi kontrollitud ja sertifitseeritud. Üks klient saab kaasa võtta 15 kuupmeetrit komposti ja tasuta jagatakse seda mai lõpuni või seni, kuni kaupa jätkub.